This slide will talk about the Gaussian Mixture Model and the graphical representation, and we will actually discuss this topic. For DB scan, I think I will not do the video for this year, but I encourage you to go over the content in the slide, especially the last one where we compare the performance of each algorithm, right? So, okay, let's begin the Gaussian Mixture Model. But before we go over Gaussian Mixture Model, let's recap a little bit about the K-mean clustering algorithm, because both algorithms are quite similar in a sense, but it's not the same. Okay, so K-mean algorithm is the algorithm where you want to find the set of cluster, given that you know how many clusters there are in the data. For example, suppose that you know that the number of cluster, or K here, the big one, is equal to 3. Then the K-mean clustering will try to find like which points should be grouped as cluster 1, which points should be grouped as cluster 2, and which point should be grouped as the cluster 3. And the way they did it, the way the way that this algorithm do the clustering is based on finding the centroid. And when the centroid is found, they will try to allocate the points towards that centroid, and they will then start to move the centroid to the location where most points are, and then that is what we said, we recompute the centroid, and then as reassign the points to the closest centroid again, and recompute the centroid again. So that's the procedure. And somehow the technique that we are about to learn today will be somewhat similar to K-mean clustering, except we will see that actually, K-mean clustering here, the clustering algorithm depends on the distance between data points and the centroid, right? But in our next algorithm, that is Gaussian Mixture Model, you will see that the model will actually also consider the distribution, okay, in addition to the centroid. Anyway, we will go over that in a moment. Okay, but before we move on to the Gaussian Mixture Model, let's recap a little bit about the problems with K-mean. So first, the K-mean algorithm will make a hard decision to which cluster a data point belong to. So it is like it's a hard decision, but the Gaussian Mixture Model is on the opposite. It will actually make a soft decision, which means that the way that they assign which cluster belong to, which cluster that the data belong to are in probability. But for K-mean, it's like they will give a hard assignment. Second, K-mean often do the cluster and it does not consider data density. But Gaussian Mixture Model will solve this problem by providing it's actually doing the clustering based on data density, and also provide the result as a probability. So it fixed the first one and the second one. As a result, K-mean will then tend to have problem. They tend to fail if data point have different density are being overlapped. So you can see the example below. Here, Gaussian Mixture Model can actually tell that the data point in the green are actually came from different density from the red, but the Gaussian Mixture Model aren't able to do this. Actually, Gaussian Mixture Model will do the clustering based on the initialized centroid, right? And then they will start to cluster the data points based on how close they are to the centroid. So because of that, because they use only the centroid distance, then K-mean will be unlikely to capture the density of data while they do clustering. So that is the difference. Okay,
So yes, so that's how Gaussian mixture model turned out to be better than K-mean clustering. Okay. And yeah, this is to emphasize what I mentioned before, but a little bit about Gaussian mixture model is that actually the algorithm behind Gaussian mixture model, or maybe you can say it's like a technique that we use to estimate the parameter in Gaussian mixture model is called expectation maximization, which we will cover today. And yeah, the rest of that I already mentioned, but that's it. Okay, so let's begin the Gaussian mixture model. Before we go to the topic of Gaussian mixture model, but let me clarify this a little bit. I'm using the content from Bishop's pattern recognition. So in that book, they actually use some notation, especially the graphical representation, which I think it's better for me to cover it here so that you understand what I'm talking about. And I'm sorry that all of these are in written information, not the proper typed, because I actually initially I thought that I can skip this information, but it just turned out that it's better for students to cover this section. Okay, so let's say if we have a random variable, let's represent a random variable with like a circle and use the mathematical notation inside it. So that's a random variable. And for parameters, model parameters such as the mean and variance, we will use this rectangular shape, which I forget how to call it, but yeah, we will use this rectangular shape to represent the parameter, the model parameters. For example, the variance will be represented like this, the mean will be represented like this, right? And if we want to represent the model parameters of a Gaussian variable, okay, we have a Gaussian random variable x, right? And it has mu as the mean and sigma as the variance. And then we can use this representation where we would draw this line to x, toward x. That means that these two parameters are associated with this random variable x. Okay. And what if we want to say x came from Bernoulli, right? We can use this notation to draw this parameter notation and drag it to that random variable notation to say that, okay, this x will have this associate model parameter that is p. Okay. Let's further elaborate this notation a little bit to, what if we have more than just one random variable? Let's say we have two random variable. If we want to say that, random variable x1 and x2 somehow have a relationship, we can draw a line to join between two circle of random variables. And yes, the probability associated with it is px1, x2, which is like a joint distribution. So I kind of made a redundant here by writing it twice because I want to show you what it's like if two random variables are independent. If two random variables are independent, then we remove that line from, from connecting between them. And then we can now further simplify the joint distribution of px1, x2 to px1 times px2, right? Okay, so that's how we use the graphical representation. Actually, I'll put this out a little bit. The way that we represent this, for those that already know what I'm talking about, we actually using the undirected graph representation for random variables. And I kind of have to put it here because I don't want you to feel inconvenient when we have to start to derive the probabilistic model from the graphical representation. And we probably understand why, the way that the textbooks represent the relationship between random variables were like that and what does it mean. Okay, let's say if we have three random variables and they are independent, likewise, we can do like draw three circle that has no link in between, so they are you can also represent this with the probabilistic distribution, that is both of x1, x2 and x3 will be equal to both x1 times probability to
times probability of x3. That's it. Okay. What if we have joint distribution between, x1, x2, x3, but this time x3 is independent of x1 and x2, then you can write it this way, right? And what if all x1 and x2 and x3 are related? So, this means that you cannot simplify the joint distribution when you write it, right? And for the graphical representation, that means that all of them will have the connections. Okay. Next, what about this one? So this one, actually, it simply means that x1, x2, x3 are related, but x1 and x2 can be further simplified as if x3 is given. If x3 is given, you can just imagine it's like if you remove x3, you cut x3 off, then x1 and x2 become independent. So this is how we represent the conditional distribution. So for joint distribution here, we can simplify it as x1 given x3, x2 given x3, and times with x3 all together will be equal to the joint distribution. So that means that you can separate x1 and x2 from one another. On the other word, if you wonder like how I get this equation quickly, so maybe let's put it another way. Let's say without any assumption, right? This is without any assumption. But if x1 and x2 are, this is, okay, without independent assumption, conditional independent assumption, yeah. Here's with conditional. But this one is without the assumption, which is this assumption. Okay, so we now reach the last one. So what about this one? This one we can, let's say, okay, what I kind of get ahead a bit too far. Okay, let's say if we have only x1, x2, x3 like that, of course we can write the joint distribution like this, right? But what if we have x1, x2, x3, x4, sorry, x1, x2, and x4 without x3? We can write it, the joint distribution like that. Okay, but what if we have x1, x2, x3, x4? Okay, we can do it this way. Okay, I will show you initially what it's like if we don't consider any of the graphical representation assumption. So if we were to just write a normal joint distribution, right, we can write it as prob of x1, x2 given x3, x4, prob of x3, x4. This is still without any assumption. But if we further made assumption just like that, if we observe x3 and x4, then x1 and x2 will be independent. So that means we can, do it like this. x1 given x3, x4 times x2 given x3, x4 times prob of x3, x4, right? And yes, we can write something like a reciprocal relationship between them that is going to be also prob of x3, x4 given x1, x2, prob of x1, x2 equal to prob of x3 given x1, x2, x4 given x1, x2, x1, x2. Yeah. So from this step to this step, that is because, okay, if we give x1 and x2, right, then x3 and x4 will immediately be unrelated to each other, right?
So if we just remove that, so just likewise, if we remove x3 and x4, x1 and x2 will be independent of one another. So that's why we can further simplify from this equation down to this, just like this one down to this. Okay, so that is what it means. Explore the Gaussian mixture model. In Gaussian mixture model, we use similar representation to previously, but we will have certain meanings towards, you know, the probability and why we want to consider them in this setting. Okay, as we know, the Gaussian mixture model is used to perform clustering, right? Let's assume that we have k clusters, and we know that there are k clusters among the input feature xj, and let's say if there are m samples that we want to cluster. Okay, how should we do that? Okay, in Gaussian mixture model, they will use that graphical representation to represent the relationship between x and how it should be grouped as follows. So they use z to represent the cluster. How should I say? It's like a random variable that represent the cluster. Okay, and x is going to be the random variable that represent the data point. So if there are m data point, we will have up until xm. And if we assume that there are only two clusters, we will have Z1 and Z2 only. But if there are there are k clusters. If there are k clusters, so that means that you will have more. That is going to be ZK, and this ZK will somewhat has this relationship with all of the x. Okay, like that. Okay, so that is what is meant. So what does it mean? Okay, let's just simplify this first. If there are two clusters and there are m data points, what it means is that these data points will be conditionally independent if we know which clusters they belong to. Likewise, or maybe if we know z, x will be independent. Likewise, if we know x's, then z will be conditionally independent. So that's what is meant. So now we know, right, that okay, we have this relationship. When they are conditionally independent, let's say if we only consider the joint distribution between pop of x1 up until xm and z1, right? What this means is that p of x1 given z1, p of x2 given z2, z1, pop of z1. Yeah, we can write it like that. That's how we simplify only this probability, right? Okay, and if we consider x up until xm with z2, then we have this local distribution, right? But if we want to consider z1 and z2 together with x, then that would be but this time it will be probability of x1 given z1, z2 times probability of x2 given z1, z2, and at the end you multiply everything with z1 and z2. Okay, so that's it. Okay, this is what is meant. Okay, one thing that you should notice about that, you know, if we assume that pop of z1 and z2, you know, they are like, z is being, it is noted, sorry, z is denoting the cluster that x belong to. Let's say if x could belong to just one of the two clusters, so that means that probability of z1
plus probability of Z2 will be equal to 1. Okay. Right. And if we say that, we want to see what is the probability of input which feature xj belong to cluster K, we can, write that probability like that. So it's probability xj given zk. Okay. Or, yeah, it depends on how you want to denote that zk parameter. Okay. So in this slide, I kind of try to derive the relationship between all of that. Okay. We know that xm, x1, x2 up until xm will be conditionally independent given Z1 and Z2. So with this largest probability, we can write it as follow. Yeah. Can you follow? I think you should try to see if you can write it like that. Likewise for the other two probabilities, right? Okay. I think it's not difficult, but the part that could be a little like requiring some background is what's going to happen if someone asks you to find the probability of Z1. Okay, to do that, the simplest way is to use this probability, plug it in here, and marginalize all the Z1 up until Zm out. Or on the other hand, if someone asks you what is the probability of x1 up to xm, then you can use the joint probability between x1 up until maybe z1, or x1 up until z, okay, maybe xm and z2. You can do the same and marginalize z2 out. Or you can, use that big joint probability and marginalize Z1 and Z2 out. They should result in the same. That's it. Right. So, yep. Actually, I think in the exam, I probably just asked you to do something like this. It's not going to go too difficult. It's not going to be too difficult for you, I believe. Okay, so what's next? What if we put together, like, we know that, we have random variables, they came from a distribution, and of course, they will have some kind of associated parameters. So let's say, we said before that, if probability of Z1 plus Z2 is equal to 1, it's kind of remind you of some probability, especially if you think about that that Z1 is representing the cluster. So the cluster number is actually integer. So you can say that, if you change the notation a little bit, you say that, okay, from previously, you this time write it like that. Then that means that somehow, you may assign a distribution like a Bernoulli distribution to the probability of the cluster. And with the Bernoulli distribution, then you need like a parameter, the Bernoulli parameter. And the Bernoulli parameter is just has only one parameter, it's like the probability of Z being in a certain class. So for example, if P of Z equal to Z, right? That's how we normally write it. Z equal to 1, Z equal to 2. Then this one is pi 1, this one is pi 2. So that's the probability is assigned for probability of Z. So you can see Z1, Z2, pi 1, pi 2, right? So Z1 and Z2 here is like the value, right? The value that the cluster will be. And actually that value represented by two circles. It seems like they are two random variables, but it's not. Okay. What's next? What if we also want to draw the relationship between Z and X as well? So you can draw it like that. So let's say if X
x1 up until xm can be allocated to either z1 or z2, then you can use the following notation. And the meaning is that if x1 up until xm is given, z1 and z2 will be independent, and if z1 or z2 is given, then all of the x will be independent. Okay, same. Right. And now we come to the point where, what if we want to get the joint probability between x and z? That's what we already have, right? And if we want to get probability of x given z, that means so you just move this guy right behind this one, right? What if you want prob of z given x then? Same, right? Probability of x joined with z, probability of x. But to get that probability of x, right, you have to marginalize that joint probability. That means right, okay. What else? If you want to have the probability of z, actually, because pi 1 and pi 2 is like denoting the value of that probability of z. So, you can just use power of z as the answer. But what if you want to derive it from joint probability? Yeah, you can do it the same. Probability of z equal to integrate z. Okay, so that's it. That is all. Actually, it's not that difficult, I believe. And here in this slide, we kind of did the same thing. So yeah, if you want to get just x, then you have to marginalize that out. And for z, having, discrete random, for z being discrete random variable, so you marginalize over the discrete value, and then you get px, right? And once you have px, you kind of, you can use that to find pz given x as well, because you have this one. You can, yep. Okay, that is pretty much all. So this is like the relationship of the random variable in your setting. Okay. Now we are about to go into a deeper detail. Okay, usually in Gaussian mixture model, the reason that we call it a mixture model. Okay, so what is a mixture model? Actually, this is a mixture model. Without defining whether or not it's a Gaussian or something. Mixture model simply means that you have, two random variables that are associated with one another in a way that they're intercorrelated. It's like when you use a random variable like z to represent x as cluster like that, as grouping like that, and x is something that you know, but maybe z is associated with some parameter that you don't know. Okay. But when it's a Gaussian mixture model, there is another additional assumption, that is probability of x given z is a conditional Gaussian distribution. What it means is that if we say that x m up until xj, each of them, if each of them came from z1, they will then has the mu equal to maybe z mu z1 and variance z2, and those value will be associated with just when z is equal to z1. Or if z is equal to 2, right? So the mean and variance of the Gaussian distribution will be equal to mean mu2 and sigma 2. That's it. That's what is meant. So there is some kind of, specification towards the probability, the model parameters of the Gaussian distribution. And that is related to which cluster that x belong to.
Okay. And actually, when we use Gaussian mixture model to find which cluster that our data point xj belong to, we will actually normally refer to the probability of z given x. And in this slide, we will denote it as tau jk. On the other word, if we want to find cluster, we will find the cluster by solving the argument max over k, that is sorting all the possible cluster, that maximize the probability of z equal to a cluster k given xj. So xj is given, but you try to find which conditional probability will gives you the highest value, and that if that particular k cluster give you the highest value, that means that x should belong to that particular cluster. Okay, so that is what is meant. And a little thing, because previously we used pi to be like a model parameters of the Bernoulli distribution, which is denoting the probability of being a cluster, and I used that notation as pi k. So I hope you will not get confused between pi and tau. Anyway, this pi k somewhat has redundant meaning with the probability of z equal to k. So I kind of use it directly in the joint distribution when I want to marginalize the z out and get px. So just letting you know. And here, if you look carefully, they are used in here, and that pi also used in here. Okay, that is all. Okay, so what you really have to do when you use Gaussian mixture model to find the cluster. Actually, we may not, I haven't presented you the formulation yet, but I want to tell you like the concept idea. So let's say if you know the model parameters, right, like the probability of a cluster, then the conditional distribution model parameters of each cluster. If you have these values and you've been given xj, you can compute tau jk, right? Then that tau jk is telling you whether or not the particular sample xj should be in cluster k, because if that probability of tau jk is the highest at a k value, then that means that j came from that k cluster. All right, on the other word, yeah, it's just like if we have all of these parameters including xj, we can compute this probability, and then we can find cluster by doing the maximization. Okay, right, but the thing is, normally these parameters are also unknown. So what should we do then? Like, it's like we don't know these hyperparameters, yet we want to find what is the most suitable sat k, right? So the way we do this is that once we assign the cluster, and we assign this by solving this maximization problem, and we kind of use some initialized value of pi k, mu zk, and sigma zk, and then once we assign that value, we will use that assignment to then recalculate these model parameters. And once we have these model parameters, we will then again use them to compute tau jk, and once again we will find what is the most suitable cluster based on that tau jk. And once we have the assignment of the cluster, we go back to re-estimate model parameters. So these steps will be somewhat like a loopy performance iterations. Meanwhile,
initially you will have to initialize what's going to be the value for those model parameters. So it may look something like this. So initially you may initialize something with, equal mean and variance, so they are, nearly together. But once you start to assign the probability of which point should be in which cluster, then that, the cluster assignment start to shift. And when the cluster assignment start to shift, that means you get this new chance to update your model parameters. And once your model parameters update, then you once you get the model parameters update, then you can find the most appropriate cluster for each data point again. And once that happen again, you then, now you get the new circle for the new cluster, then you use that information to reassign the value for model parameters, and you do it iteratively until it converges. And the way you see that it converges, that is when your model parameters are no longer being improved, or maybe you can notice whether or not tau jk is shifted from the previous iteration. That would work as well. Okay, so that is the general idea of how Gaussian mixture model work in order to find a cluster for your data points. Okay, before we do anything further, I would like to summarize a little bit about the, I'm not sure if you can see that, but the Gaussian mixture model can cluster data with different shapes. And that is because you have the assumption of covariance matrix, right? And they also have the probabilistic assignment, because at the time that we do the argument maximization, you are assigning the cluster based on the probability, right? And yet they are still quite similar to k-mean in a way. First, they need the number of cluster, and second, one thing that they don't have is they don't have the function to identify noises, which actually the function, or maybe mechanism to define noises is something that dbScan has. And I encourage you to search over the topic yourself on your own time. However, you can see that I think you all can guess that, GMM probably is much more computational intensive than k-mean clustering, because k-mean clustering only try to estimate the new centroid, which you can think of the new mean value of each conditional Gaussian distribution. But Gaussian mixture model, you not only estimate the mean, but you also estimate the pi and covariance, which could be, of large dimension, this covariance, especially if your data is not just 2-dimensional, it's like 3-dimensional or 4-dimensional, then your covariance will change. And that depends on your data input features, right? Right. And in the following slide, I will start explaining the topic. It's like the algorithm behind Gaussian mixture model, which I already mentioned, that was expectation maximization. And I want you to have a deep breath, to take a deep breath before we move on, because it's going to be a long, and I'm so sorry, all of these will be handwritten. I hope you still with me towards the end of this lecture. Right, okay, let's begin. Yep, so in this topic, we will go over what is expectation maximization. Okay, expectation maximization is like a technique that we normally used when we are in the following setting. First, we have x, that is our observation. However, we believe that there is another random variable that somehow influence x, like z, like the cluster. And by that means something as well. That means that, the characteristic that x has to be something that, is like, you kind of guess that x came from a certain distribution, but you cannot quite tell what is the distribution that x is. Or maybe x is moved by another unknown factor, and that unknown factor could be characterized as the z random variable. And somehow, because both of them are random variable, then we
could say that maybe we can assume that they came from some probabilistic model. So they can be represented by some probabilistic model like the Gaussian or maybe the Bernoulli. And because of that, they definitely have model parameters. However, the thing about this expectation maximization is that Z is an unknown that we want to find. Meanwhile, these model parameters are unknowns that we will have to figure out throughout the process. Like in the process, these model parameters will be something that we have to somehow estimate. But the final answer that we want will be something related to this unknown factor. So that is the setting. So in our case, the clustering is like an unknown factor that we know that our data are grouped in a certain way, but we cannot really tell what they are. So that is the cluster assignment. And yes, of course, that model parameters is like the Bernoulli and the Gaussian distribution, conditional Gaussian distribution. It could be something else as well. Like, for example, if you're familiar with the noising task, right? Maybe you can assume that X also influenced by Z. Let's say if Z is your noiseless image, but X is whatever you observe is noisy, right? And you try to get Z back. And of course, that noise will have its model parameters. And these noisy images that you get also has its own model parameters, which could be modeled by some distribution. Yes, this would work as well for the noising task. What else? Compression task. Let's say if you have the data that you want to compress, right? But whatever you get at the end is your compressed data. And I'll just denote this as an original before compression. And of course, the original data has its own distribution. The compressed part will also have its own distribution. But somehow, the only condition that is needed is that X has to somehow being mostly influenced by Z. That's the most important, assumption in the expectation maximization. There are many applications that this would work, because it is like a situation where we know that we have an unknown, but we don't know yet what is the relationship or what are the hidden model parameters that we have to solve throughout the way. So that is when expectation maximization can be used. And let's say if I have theta, x, and z here to denote those model parameters, one being the model parameters of a likelihood between x given z. And let's say if the model parameters of z is our prior knowledge, because we want to know what is Z is, right? So anything related to Z directly, that is our prior. And our target being that we want to solve these model parameters along the way, but we know that Z is unknown. Or maybe we want to solve for Z, but the model parameters are unknown. Both work as well. So the way we do this is that, if one of that is unknown, let's say if Z is unknown, right? We can remove the influence of Z by marginalizing it out. But you can see this marginalization, although you can do it, is not perfect, because it will only remove Z, but the influence from the model parameters is still there. So that is why it kind of works. It's not like a total, unrelated between X and Z. No, it's not like that.
And the thing is, usually when our setting is like this, we will start to assume what is the distribution of x given z, just like what we've done previously. We assume that the probability of x given z is a conditional Gaussian distribution, and probability of z is something that we don't know. We also don't know this one, but we can also assume that. In our case, we assume to be something simpler, that is a Bernoulli distribution, right? Okay. Then we may further simplify this equation. Oh, by the way, what I'm trying to show you here is that, okay, I will try to show you then how this setting become an expectation maximization problem. Sorry, I forget to mention. But anyway, we'll continue. So once we have this logarithm of probability, right, we can further simplify it by using some approximation. Please don't worry, I don't want you to go over it, but I will just provide some information. Yes, there are some approximation like using concavity of the log function, and we simplify into this formula. And this formula is actually an expectation, which we will see. Okay, so first of all, when we have log of a divided by b, right, we can decompose it as log of a minus log of b, just like that, right? And our pz still stay the same wherever it was. And we actually intentionally add a log of pz and subtract our pz, and that is because we want to do something about log of pz given x. Okay. In fact, we will see that this term is something familiar, right? Prob of z given x is something that we normally assume. Prob of z is something we would normally assume. But we probably wouldn't trying to go as far as trying to know what is prob of z given x. And that's the thing. But luckily, this quantity is actually a value that is greater than 0. Or we call it a KL divergence between probability of z and probability of z given x. And because this term will somehow always be greater than 0, so we don't need to think about it so much. What I'm trying to say is that if at the end of the day, all you want is to solving this maximization problem, what it means is that you can actually ignore this term because it's a KL divergence term. It's always greater than 0, and we are trying to maximize it. So what it means is that, when you turn this term into loss plus KL divergence, you can always ignore it because it's always greater than 0. Or on the other words, if you write down, plot a loss function, you will get a curve that is below, and that log likelihood term is somewhere above. So if you maximize the curve that is going to be its lower bound, right? If you maximize it, then it equivalently just like you maximize the original log of likelihood. So that is why we will be fine by just considering just this loss function. And this loss function is something that I mentioned before. It's kind of familiar with whatever we already have because it's a probability of z times log of x given z. And these two are something that we can assume, right? So note that actually I should not try to turn this one into this one. I will just use the initial formulation. In fact, you can see that now what you get is the integral of z, right? And you have the probability of z here times the log of probability of x given z here. Thing is, you can't quite drag this log probability out because you have this given z. So the only way for you to simplify this term is to look at it as an expectation
of the log of probability of x given z, and that expectation is done over the probability of z. Yeah, that's the best you can do. And because this is actually your loss function here, so now you are doing the maximization of expectation, and that is the name, expectation maximization. Yep. So the thing is, what you're trying to do is that you will try to solve for theta, right? The model parameters, you solve for model parameters by maximizing the expectation of probability of x given z here. And thing is, once you get these model parameters, you can then plug it in to this probability, and you can try to find which cluster that is going to give you the highest probability of z given x, right? Yeah, you can turn this around to probability of z given x as well, right? Okay. So that is what's meant for expectation maximization. Notice that expectation maximization only stop where it tries to find you the unknown model parameters. And in fact, usually what they do is that once they, able to solve for theta x, y, or maybe, the model parameter set, once they able to do that, actually is a typo here. Once they're able to solve for this one, usually what they do next is that they use the model parameters that is related to z to estimate what is z. Yeah, so that is normally the next step after this iteration is done. And the thing is, throughout the way when you estimate the model parameters and compute expectation, it is like once you compute these model parameters, right, after you solve for loss, get these model parameters, you put it back, calculate expectation, and do it again. Once you calculate all of these, you will get the best possible value for model parameters x given z. And then after that, you use these model parameters to estimate for the unknown z. Okay. And when we want to apply this expectation maximization to our Gaussian mixture model, the way that we do is similar to what I've explained previously, except that this time the formulation will be very much more complicated because you're now having, let's say, M training samples that you want to cluster with K unknowns cluster. So because of that, the derivation is going to be something very long. So what I would say is that, okay, you can look at how I derived them in your own time. But the thing is, what I'm trying to say here is that, yeah, we will use the model that we derived from this relationship and plug it in. And it could be that simple. But the thing is, actually, this formulation will be tweaked a little bit to support the fact that we will have K, what is it called, like K cluster and M training samples. So actually, the way I did it would be something along the line of, like I have to take a log of the very long integral with, that very big conditional distribution, and then further simplify it with some relationship between them, the conditional independency, etc. And then it's actually kind of simplified further, and some of the term will be cut off throughout the way. And I'm so sorry, but eventually we reach to this point where we will have the formulation that is involved with the log of the probability. And eventually, you will be able to use some concavity to turn that log of probability into probability multiplies with log. And then you will end up having this term. This may look familiar to you, but you know that will actually be further approximate to the point where you will get log of probability of x given z. And that's multiplied, that is going to be being averaged by the expectation over
each set I, right? This is set 1, set 2. Yeah, it's going to be something like that. It's pretty lengthy derivation, but anyway, once you have this derivation, you will end up with a loss function that is look like the expectation maximization. In fact, it's expectation maximization still, but it just have so many components involved in the derivation to make everything work. And eventually you will end up with this loss function, which is the expectation, as I mentioned before, is expectation of the log of probability of x given z. But this time log of probability of x given z will be further simplified, and yes, the conditional independency will be used as part of derivation, and therefore that's the reason why I can decompose xj and zj out independently to work independently between each term. And finally, once we have this term, what I done here is that I just with this line I copy this line into this one. That log of probability of x given z still the same, except that this time the expectation is decomposed into this I of zj equal to k. It's actually similar to pi notation. There's a reason that why I kind of tweak this, but that's okay. It's just because I want to consider the cluster for each data samples. Finally, we take the log over probability, that is Gaussian distribution of x given z, and it just turned out to be, this is going to be the log of the covariance, and that is its square root, right? Sorry, the terms related to the power of the exponential power. Thing is, once we have this, right, we will go over with the concept of expectation maximization, where we will start to maximize this loss function with respect to the model parameters, right? So we do that by taking gradient with respect to each model parameters over this loss function and equate that to 0. Some of them, especially this one, just the last one, that you cannot really use rule of thumb to find, because the closed form formulation would just vanish. It just vanished once you take the gradient. That's it. So it only one that used rules of thumb is this one, but the other two you can get a closed form formulation, and once you get the closed form formulation such as that and that, which is actually like a sample mean and sample variance. It's like you have to first assign that, like that I is like a function in which you assign that, that J data sample belong to cluster K, and then you start to compute the sample variance. Assume that if xj is assigned to that K cluster, something like that, and that's how you estimate the variance of a K cluster. Likewise, for the centroid of the K cluster, or the mean, you do the same thing, like you just average. The point that you average the value of that point in that K cluster. So once you have these, but this one, as I mentioned before, you could just use a rule of thumb because you can't really find it. Once you get that, then you have the formulation to estimate the model parameters. And as I mentioned before, once you have this formulation, then you can use that to estimate the cluster. And actually that will be done through the probability tau, right? Probability of z given x, right? That tau.
Yeah, you have to do something like that. Okay, so that means that once you have mu, sigma, and pi, right? Then you plug into this formulation to solve for to solve for the k that maximize okay, I'll put this together. Yeah, something like that. Okay. And that is what it looks like. So the expectation maximization is going to be used to find the model parameters. But as you can see along the way, you have to somehow re-evaluate the judgment that you put on to each data sample to which cluster they should belong to. So this is where you may use the tau jk to reassign them. Okay, and actually the whole entire step, okay, this is close to the whole entire step that you have. So this is just still the formulation. Okay, here I think here, yeah, is the step. So first you calculate the cost function. After that you start to deal with the cluster assignment, and then after you have cluster assignment, oh yes, okay, I think I understand now. Okay, I think this slide is better. Okay, so yeah, initially you start up with initializing these model parameters. Okay, and then after that you start to compute the expectation with this initialized assignment. After that you use expectation maximization to solve for the model parameters. But once you have model parameters, you have to go back to your expectation step again to compute two things. First is your cluster assignment, second is the expectation. Then you use expectation to be part of the maximization to find the model parameters, and you do this like iteratively. You compute each step and m step iteratively, and that is how you do it for the Gaussian mixture model. I'm sorry it is taking a long time, but okay, before we go, this is just illustration of what it looks like and why, like, how come they can get this result towards the end, just like that. Okay. One thing that you should not forget is the fact that the model parameters that you get, the cluster and everything, in fact, those are done on your training samples, right? But when you do it at inference, you can choose. There are two ways that you can choose. If you only had like one testing sample, right, you can use those model parameters and plug in new x into that probability, the tau, right, and try to estimate for k that is maximized. That's maximizing this probability. Yeah, that's all. Okay, and that is the coding. Feel free to go to the web page, the GitHub, to see the example of the code which I adopt from someone. Yeah, but they have pretty good illustration of how it works. Okay, so that's the end. Now we will start the Thai language version. มาถึงเลคเชอร์สุดท้ายนะจริงๆจานจะพูดนี้นะคะลูกง่ายๆ DB scan เนี่ยหนูไปดูเองแต่สาระสำคัญมันอยู่ที่หน้าสุดท้ายนี่แหละว่าถ้าเทียบ DB scan กับอัลกอริทึมอื่นๆแล้วคืออะไรคือที่จานให้หนูไปดูเองเพราะจานรู้สึกจริงๆ DB scan ไม่ได้ยากขนาดนั้นนะแต่คีย์สำคัญของ DB scan คือมันเป็น density based 1นะ2มันไม่จำเป็นต้องรู้ number of cluster ก่อนนะก็คล้ายๆกับ hierarchical แต่ข้อ
แต่ข้อต่างก็คือมันสุดท้ายมันก็รีเทิร์นมาหนึ่งค่าเหมือนกันนะแต่ว่ามันจะไม่เหมือน hierarchical ที่ว่าสามารถรีเทิร์นได้ทุก possible answer เนาะอีกสิ่งหนึ่งที่สำคัญเกี่ยวกับ DB scan คือมันเป็น density based และมัน noise aware นะก็ส่วนใหญ่คนเขาก็ใช้ DB scan หลักๆเนี่ยเพราะว่ามันค่อนข้างจะ tolerate กับ noise ที่เกิดขึ้นในระบบได้นะมันเหมือนกับว่ามันเป็นอัลกอริทึมหนึ่งที่กลางๆนะแล้วก็สามารถทำอะไรหลายอย่างได้แม้ว่าจะไม่รู้ว่าจริงๆแล้ว Data นั้นควรจะเซตให้ดีที่สุดอย่างไรนะแล้วค่อยๆปรับ Hyper Parameter ไปเรื่อยๆได้นะแต่เลคเชอร์นี้อาจารย์จะพูดถึง GMM เป็นหลักซึ่ง GMM จริงๆคล้ายกับ DB scan อยู่เรื่องหนึ่งก็คือว่ามันจริงๆมันถือเป็น density based นะแต่สิ่งที่ต่างจาก DB scan หรือจริงๆมันก็ต่างจาก DB scan แต่มันจะไปเหมือนกับคนอื่นตรงที่ว่ามันไม่ได้ aware กับน้อยนะลูกนะแต่อีกสิ่งหนึ่งที่มันต่างอย่างชัดเจนคือเวลาที่มัน assign cluster มัน assign โดยใช้ soft decision นะมันไม่เหมือนกับอันอื่นนะที่ใช้ hard decision เป็นหลักเท่านั้นทีนี้ไอตัว DB scan มันมีวิธีการของมันแหละแต่อาจารย์ขอไม่พูดเพราะอาจารย์รู้สึกว่าเดี๋ยวมันจะเยอะไปนะลูกนะเพราะว่าหลักๆตรงข้อสอบเนี่ยเวลาที่ถามเป็นแบบคำถามรวมๆมันจะอยู่ตรงนั้นมากกว่าสำหรับ DB scan นะแต่ว่า Gaussian Mixture Model จะเป็นอันที่ theory มันค่อนข้างเยอะอาจารย์เลยอยากจะทุ่มกำลังงานกำลังใจให้กับการทำวิดีโอของ GMM มากกว่านะคะทีนี้ก่อนจะขึ้น GMM ขอทวนนิดนึงนะก็คือ K-mean clustering คืออะไรจริงๆ K-mean clustering ถ้าพูดสั้นๆมันจะคล้ายกับ DB scan อยู่เรื่องหนึ่งก็คือว่าจริงมันทั้งคู่เนี่ยเรียกว่าไง centroid ของ K-mean นะมันจะไปคล้ายกับการ compute ตัวค่า mean ของ cluster ของ GMM centroid นะเขียนอีกทีนะของ K-mean จะคล้ายกับไอ้ค่า mean ของ Gaussian Mixture นะมันจะไปคล้ายตัวนั้นพอดีซึ่งแต่ตัวอื่นมันไม่คล้ายสิ่งอื่นที่ไม่คล้ายก็เช่น Gaussian Mixture เนี่ยนอกจากมันจะมีการอัปเดตไอ้ตัวค่ากลางเนี่ยนะมันยังมีการอัปเดตค่า covariance ด้วยเพราะฉะนั้นพอมันมีการอัปเดตค่า covariance ด้วยมันทำให้ Gaussian Mixture Model มันจะมีความ density aware ด้วยเพราะฉะนั้นมันก็เลยกลับไปสู่ตรงเนี้ยว่าที่อาจารย์บอก DB scan เนี่ยจริงๆที่ว่าในหน้า DB scan ตรงนี้ที่ว่า DB scan เป็น density based แล้ว GMM เป็นอะไรจริงๆ GMM เหมือนกับเป็นทั้ง density และ distance based ในตัวนะแต่ข้อดีของมันเนี่ยคือเพราะความที่มันมีความ density based ของ GMM เนี่ยแหละนะมันทำให้อย่างในกรณีนี้มันจะไม่ cluster ผิดก็คือว่าถ้าเรามี data ที่มาจาก2 distribution เนาะถ้าใช้ K-mean มันจะแบ่งได้แต่ตรงกลางเพราะฉะนั้นมันจะพยายามหาจุดตรงกลางที่ทำให้2 cluster แยกจากกันแต่ Gaussian Mixture Model นอกจากหาตรงกลางแล้วมันหาตัว variance ด้วยทีนี้พอมัน estimate ตัว variance เนี่ยซึ่งมันกลายเป็นการ approximate density เนี่ยมันจะทำให้ GMM เนี่ยมันค่อนข้างจะเข้าใจ character ของ data มากกว่านะมันก็เลยสามารถแบ่ง data ในลักษณะนี้ออกมาได้ถูกต้องนะนี่คือข้อดีของ Gaussian Mixture Model นะแต่อย่างที่บอกไปข้อเสียก็คือมันไม่ density มันไม่ noise aware มันไม่ดูไม่ออกว่าใครเป็น noise ใครไม่เป็น noise นะแต่ข้อดีข้อหนึ่งของมันก็คือมันให้ soft decision นะและทีนี้อีกคำหนึ่งที่อาจารย์อยากจะเน้นเอาไว้ก็คือภายใต้การอัปเดตสมการต่างๆของ Gaussian Mixture Model ตรงนั้นภายใต้การอัปเดตแล้วเนี่ยจริงๆแล้วที่มาที่ไปของมันมาจากอัลกอริทึมหนึ่งที่เรียกว่า expectation maximization ซึ่ง expectation maximization ให้หนูนึกถึงมันจะคล้ายๆกับมันก็ไม่ถึงกับ solver นะมันก็ไม่ใช่ solver นะลูกนะแต่มันเป็นการ formulate problem และหา solution ในการอัปเดตstep ใน problem นั้นดังนั้น EM มันเลยเหมือนกับเป็นอัลกอริทึมหนึ่งที่สามารถใช้ solve optimization problem ได้นะจริงๆก็คือเดี๋ยวเราจะเห็นแหละเราเอามันไป solve MLE problem solve MLE ก็คือ maximum likelihood ถูกไหม
ซึ่งตรงนี้อาจารย์แค่เน้นอีกทีคือในภาษาไทยอาจารย์พูดอย่างหนึ่งอาจารย์จะไม่ได้แบบเต็มเหมือนกับภาษาอังกฤษเนาะลูกนะเพราะภาษาอังกฤษอาจารย์จะรู้สึกว่าอาจารย์ขอพูดให้มันแบบ simplify ที่สุดเท่าที่เป็นไปได้นะทีนี้มาเข้าเรื่องทีนี้ก่อนจะเข้าเรื่องตรง GMM เนี่ยจริงๆก็ยังมีอีกสเต็ปหนึ่งนะก็คือสเต็ปที่ว่าก่อนที่จะไปที่ตัว Gaussian Mixture Model เนี่ยขอพูดก่อนว่าเขาเรียกว่า graph representation ใน Gaussian Mixture Model เนี่ยมันมีความหมายอะไรยังไงคือมันเกิดจากว่า Gaussian Mixture Model เนี่ยต้องบอกว่าการเอา Gaussian Mixture Model มาใช้ได้เนี่ยนะเราจะต้องรู้ก่อนว่า setting ของการ assign ว่า random variable ตัวไหนเป็น cluster random variable ตัวไหนเป็น data เนี่ยมันจะต้องเคลียร์พอสมควรเพราะฉะนั้นอาจารย์เลยขอพูดถึงสัญลักษณ์ที่เอามาใช้ใน Gaussian Mixture Model ก่อนนะซึ่งสัญลักษณ์นั้นก็คือใน topic graphical representation ในภาษาไทยอาจารย์ของพูดสั้นๆนะในภาษาอังกฤษอาจารย์จะแบบละเอียดมากซึ่งนะหลักๆก็คือว่าเราจะมีนะวงกลมเนี่ยจะแทนนะวงกลมรอบสัญลักษณ์อะไรก็คือแทน random variable นั้นก็คืออันเนี้ย random variable x นะตัวเดียวนะในขณะที่ถ้าเปลี่ยนบ้างล่ะเป็น constant น่ะเป็น parameter เป็น model parameter อย่างค่า mean หรือค่า variance เนี่ยเราก็จะแทนมันด้วยสี่เหลี่ยมข้าวหลามตัดนะแต่ตอนพูดภาษาอังกฤษจานจำไม่ได้แล้วไอ้สี่เหลี่ยมข้าวหลามตัดภาษาอังกฤษคืออะไรไดมอนด์ตายหากูเพิ่งนึกออกไม่เป็นไรทีนี้สมมุตินะเรามี x ที่เป็น Gaussian random variable นะที่มี mean คือ mu และไอ้ variance คือ sigma นะเราก็จะแทนสัญลักษณ์มันโดยอย่างเงี้ยนะก็คือเราวาดวงกลมเนาะของ x นะ x แล้วก็เชื่อม x กับตัว model parameter นะแต่ถ้าเปลี่ยนล่ะถ้า x เป็นเบอร์นูลี่ล่ะเบอร์นูลี่มี1 parameter ก็จะเป็นอย่างนี้นะ x แล้วก็เชื่อมด้วย model parameter ดังนั้นการขีด model parameter มาเนี่ยมันแปลว่า model parameter เนี่ยมัน relate กับตัว random variable โดยตรงคืออะไรมันคืออย่างนั้นแหละความหมายทีนี้ตรงนี้กรุณาไปดูภาษาอังกฤษนะอาจารย์จะเขียนว่าไอ้นี่คือ joint probability อันนี้แปลว่ามี independent assumption อย่างเงี้ยถ้าง่ายๆนะอันเนี้ยคือเราเขียน joint x1 x2 เป็นรูปทั่วไป x1 x2 นะเราไม่ได้มี assumption มาแต่ถ้าสมมุติเรา assume ว่า x1 x2 มัน independent กันนะเวลาเรา assume มัน independent กันมันก็ช่วย simplify joint calculation เนี่ยเพราะฉะนั้น x1 x2 ก็จะแยกจากกันได้ทีนี้ตัวสำคัญมันก็คือว่าถ้าสมมุติว่ามันมีหนึ่งในนั้น independent ล่ะใช่ป่ะก็ x1 x2 x3 สมมุติ x3 independent x1 x2 ไม่ independent นะเพราะฉะนั้น join x1 x2 x3 มันจะเขียนเป็น x1 x2 คูณกับ x3 แยกออกมาอย่างนี้ได้ทีนี้เอาใหม่แล้วถ้าแบบนี้มั่งล่ะนะไอ้แบบนี้จริงๆมันจะกำลัง represent สิ่งหนึ่งที่เรียกว่า conditional independency ก็คือว่าถ้าเรามีการ observe ไอ้ตัวที่มันเชื่อมเนี่ยก็คือ x3 เนี่ยเมื่อไหร่เนี่ยนะx1 x2 จะถือว่า independent ทันทีดูยังไงถ้าสมมุติอาจารย์เอา x3 ออก x1 x2 มันก็จะแยกจากกันใช่ไหมเพราะฉะนั้นเอา x3 กลับมาเนี่ยแหละเขาเรียก conditional independent ซึ่ง conditional independent เนี่ยมันก็คือ assumption คล้ายๆกับ independent assumption แต่มันต่างกันตรงที่ว่ามันยังมีความ conditional อยู่อย่างพอเวลาเรา simplify join x1 x2 x3 เนี่ยนะมันจะกลายเป็น x1 given x3 x2 given x3 คูณกับ x3 เห็นไหมเราแยก x3 ออกมาได้แต่ถ้าเราไม่ assume ว่ามันมี conditional distribution นะคืออย่างมากเราก็จะได้ x1 x2 given x3 แล้วก็ x3 อันนี้คือไม่ได้ assume นึกออกไหมแต่พอเรา assume ปุ๊บไอ้ตัวก้อนนี้ต่างหากที่ว่ามันสามารถแยกออกมาได้เป็น2ก้อนละเอียดไปดูภาษาอังกฤษโอเคทีนี้มาถึงอันนี้ละอันเนี้ยเป็นตัวอย่างที่สำคัญละเพราะว่าเดี๋ยวมันจะเข้าใกล้ตอนที่เราทำไอ้ Gaussian mixture อย่างอันเนี้ยอย่างตอนแรกอาจารย์ลอง consider แค่ x1 x2 x3 มันก็จะได้เป็นรูปนี้นะแต่ถ้าอาจารย์เปลี่ยนใหม่อาจารย์เอา x4 มาใส่x1 x2 x4 ก็เป็นแบบนี้เป็น conditional independent นะแต่ถ้าอาจารย์มีทั้ง1 x2 x3 4มีครบหมดเลยจอยระหว่าง x1 x2 x3 4อาจารย์จะเขียนยังไงนะจริงๆอาจารย์ก็จะเขียนได้2แบบนะก็คือขึ้นอยู่กับว่าอาจารย์จะมองว่าเราเอาใครเป็น condition ได้บ้างจริงทั้ง x1 x2 และ x3 x4 เป็น condition ได้ทั้งคู่นะเพียงแต่เขียนแบบแรกอาจารย์เอา x3 x4 เป็น condition นะก็จะได้ว่า x1 x2 เราแยกแบบนี้นะ
แต่ว่า x 3 x 4อยู่นี่แต่ถ้าแบบที่2ก็คือเขียน x 3 x 4แล้วก็ใช้ given x 1 x 2เป็น condition เขียนได้ทั้ง2แบบนะอันนี้คือสั้นๆง่ายๆแล้วถามว่าไอ้ความรู้ตรงนี้มันดีตรงไหนเดี๋ยวเราจะได้เห็นนะตอน derive แต่อันนี้อาจารย์ว่าเดี๋ยวเราไปดูในเวลาส่วนตัวเราดีกว่าก็คือว่าอาจารย์จะพูดอย่างนี้ตรงที่สอบคงไม่ได้ออก derive ไอ้ตรงที่มันยากๆค่ะนะแต่ว่าน่าจะออกแค่ว่าหนูรู้ไหมว่าถ้าสมมุติว่าโจทย์เขาถามหาป๊อปx given z pop z given x หนูหามันได้เปล่ามันจะแค่นั้นมากกว่าค่ะนะไม่ได้ไกลขนาดนั้นทีนี้เราก็จะมาถึงว่าแล้วเราจะใช้ไอ้ graph representation นั้นกับ Gaussian Mixture Model เราอย่างไรนะซึ่งวิธีการใช้ก็คือว่าเราจะ assume ให้เรา1มี cutter ทั้งหมด k อันนะแล้วก็มี m training sample สำหรับ m data point นะdata point นั้นคือ input feature เราเนี่ยแหละนะซึ่ง โทษนะคะโจทย์ของเราก็คือว่าเราต้องการจะจัดคลัสเตอร์ของ m data sample นี้นะโดยที่ว่าสมมุติว่ามี2คลัสเตอร์ก็คือคลัสเตอร์1กับคลัสเตอร์2นะเราจะให้ random variable z1 กับ z2 เป็นตัวแทนของคลัสเตอร์1กับคลัสเตอร์2และจะให้ x1 x2 ตึ๊ดๆไปถึง xm เนี่ยเป็นตัวแทน random variable ของ data input feature ก็คือ data sample ที่เราใส่เข้ามานะโดยที่นะถ้า z1 มีความเป็นไปสมมุตินะ x1 มีความเป็นไปได้ที่จะอยู่ z1 ก็จะมีเวทค่าหนึ่งนะหรือถ้า x เป็นไปได้ที่อยู่ z2 ก็จะมีเวทค่าหนึ่งเพราะฉะนั้นโนด x ทุกตัวเนี่ยมันจะมีกิ่งไปยังเขาเรียกว่า random variable ที่แทน cluster แต่ละอันนะอย่างเนี้ยถ้าเรามี z 2 อันก็จะมี2กิ่งไปถ้า x 2ก็จะ2กิ่งใช่ไหมทุกตัวจะมี2กิ่งใช่ไหมแต่ว่า z เนี่ยนะแต่ละตัวมันจะต่อกับ x ทั้งหมด m ตัวเพราะฉะนั้นไอ้เงื่อนไขที่เราบอกว่าอะไรนะ conditional independent มันก็ apply นะถ้าสมมุติว่าเรารู้ x นะมันก็จะทำให้สมมุติเราให้ given x นะ z1 z2 ก็จะ independent ในทางกลับกันถ้า z1 z2 is given นะ x ก็จะ independent อันนี้เป็นหนึ่งในสิ่งที่เราจะต้อง aware ทีนี้อีกสิ่งหนึ่งที่ขอให้ aware ไว้ก็คือว่าเนื่องจากว่าจริงๆแล้วพูดว่าไงเดี๋ยวไอ้การที่ x ตัวหนึ่งเนี่ยมันจะอยู่คัตเตอร์1คัตเตอร์2หรือคัตเตอร์3เนี่ยมันจะมีน้ำหนักของมันอยู่เหมือนกันนะว่ามันเป็น1 2 3ใดๆเนี่ยดังนั้นแล้วมันก็จะมีเงื่อนไขเพิ่มเติมว่าดังนั้นนะซัมของป๊อปของ z เท่ากับ k ใดๆเนี่ยมันจะต้องเท่ากับ1นะหรือพูดอีกอย่างหนึ่งถ้าสมมุติว่าอาจารย์นะซึ่งเดี๋ยวอาจารย์ก็จะพูดถึงเหมือนกันว่าสมมุติว่าอาจารย์ให้ว่า ถ้าอาจารย์ให้ว่าถ้า x1 นะอยู่ในคลาส z1 ใช่ไหมกับในคลาส z2 เนี่ยอาจารย์จะเขียนเป็นอะไรนะป๊อปของ x1 given z1 ใช่ปะแล้วก็ป๊อปของ x1 given z2 ทีนี้ถ้าเราจำได้นะตอนที่เราทำ maximum likelihood estimation ว่าถ้าเรารู้ x แล้ว z ของ x1 คืออะไรเป็น z1 หรือ z2 เนี่ยเราก็ต้องมานั่งหาใช่ว่า z1 z2 ใครมากกว่าสมมุติว่าถ้าสมมุติว่าป๊อปตัวแรกสูงกว่าป๊อปตัวที่2สมมุติเป็นอย่างนี้นะแสดงว่า x ต้องอยู่กับ z1 ถูกไหมแต่ถ้ากลับกันนะถ้ากลับกันแสดงว่า x ต้องอยู่กับ z2 ถูกไหมทีนี้สิ่งหนึ่งที่ Gaussian Mixture Model เขาใช้ด้วยเนี่ยก็คือเขาใช้ prior ของ z ด้วยนะเพราะ z คือสิ่งที่เราไม่รู้เนาะเขาก็มีป๊อปของ z เช่นกันนะ z1 กับป๊อปของ z2 ดังนั้นแล้วนะมันก็เลยเหมือนกับว่า z1 กับ z2 เนี่ยมันเป็นป๊อปของ z1 กับป๊อป z2 มันเหมือนกับมันตัวแทนว่าโอกาสที่จะเกิดเป็น z1 มันมากน้อยกว่า z2 อย่างไรนะให้เราลองคิดเหมือนกับว่าถ้าสมมุติว่า data เรามี bias ว่ามันค่อนข้างที่จะคลัสเตอร์กันในบริเวณหนึ่งไอ้ป๊อปของ z เนี่ยมันก็จะเป็น bias ตัวนั้นดังนั้นอีกอย่างหนึ่งถิ่นคล้ายๆกับที่เมื่อกี้อาจารย์เขียนไปถ้า input xj belong to cluster k ดังนั้นป๊อปของ x given z
โดยที่ z คือ k ควรจะสูงนะสูงสุดเลยแหละถ้ามัน belong ถูก cluster นั้นนะถูกไหมทีนี้ก่อนเราจะไปสู่ตัว formulation อันนี้อาจารย์แค่ derive relationship ให้ดูเล่นๆนะว่าถ้าอาจารย์ consider join x1 ถึง xm แล้วก็ z1 z2 เนี่ยอาจารย์สามารถเขียนมันในรูปแบบนี้ได้หรือไม่อันนี้ลองไปเขียนเองนะลูกนะหรือถ้าอาจารย์ดูแค่ z1 กับ x1 x2 xm นะดูแค่สามเหลี่ยมก้อนนี้นะเขียนอย่างนี้ได้หรือไม่หรือถ้าอาจารย์ดูแค่นี้เขียนอย่างนี้ได้หรือไม่คือ ignore z1 ไปเลยนะในทางกับกันถ้าดูอันเนี้ยก็ ignore z2 ไปเลยเหมือนกันหรือถ้าอาจารย์จะเอาป๊อปของ z กลับมาป๊อปของ z1 กลับมาป๊อปของ z1 ถ้าเอาป๊อป z1 กลับมาก็ง่ายที่สุดใช่ป่ะเราก็ consider ตัวนี้ใช่ป่ะแล้วก็โทษเรา consider ตัวนี้เอาใหม่เรา consider ตัวนี้แล้วเราก็ marginalize x1 ถึง xm out ถูกไหมหรือนะหรือถ้าสมมุติเราต้องการเอาป๊อปของ x1 ถึง xm อันนี้ทำได้หลายแบบจะเอาอันนี้ก็ได้แล้ว marginalize z1 ออกหรือเอาอันนี้ก็ได้ marginalize z2 ออกหรือเอาอันนี้ก็ได้แล้ว marginalize z1 z2 ออกนะทำได้หลายแบบนะอันนี้เป็นแค่เพปอันนี้ใกล้ละใกล้ความจริงละอย่างเมื่อกี้บอกว่าป๊อปของ z เนี่ยมันเหมือนกับเป็น prior นะมันเป็นการบอกว่าไอ้ z เนี่ยตัวไหนที่โอกาสเกิดมันสูงสุดนะและนะจะว่าไปถ้าเราดูความสัมพันธ์ระหว่าง x กับ z เนี่ย z มันมีความสัมพันธ์บางอย่างที่ค่อนข้างจะส่งตรงถึง x นะว่าถ้าสมมติว่า x มันใกล้เคียงว่าจะอยู่ในคัตเตอร์ k ใดๆเนี่ยเขาก็บอกว่าดังนั้นแล้ว distribution ของ x ก็จะควรจะแปลไปตาม k นั้นๆ z เท่ากับ k นั้นๆด้วยนะมันก็เลยเกิดนะว่าโอเคอย่างแรกนะไอตัว prior เรามีโมเดลพารามิเตอร์ใช่ไหมอันนี้เราผูกกับ z โดยตรงนะนะก็คืออันนี้เป็นสมมุติว่า z เป็นเบอร์นูลี่ก็จะเป็น pi k ใช่ไหมโดยที่ sum ของ pi k เท่ากับ1ถึง k ใหญ่นะเท่ากับ1จำได้ไหมอันนี้คือแทนเป็นป๊อปไปเลยเนาะหรือเขียนในรูปแบบนี้ก็ได้สมมติว่ามี2ตัวอย่างนี้ก็ได้นะโดยที่ใช่ไหมบวก pi 2ต้องเท่ากับ1ใช่ไหมนะอันนี้เราดูแค่ prior นะแต่เรารู้แล้วว่าแต่จริงๆมันมี relationship อีก relationship หนึ่งก็คือ x given z นะซึ่งจริงๆมันก็ derive ได้นะถ้าเราลองนึกถึงไอ้ joint distribution และการ derive graphical model ที่อาจารย์พูดถึงเมื่อกี้เนาะเนี่ยอันนี้คือ joint ใช่ไหมอันนี้เราก็สามารถ derive แบบนี้ได้นะทีนี้พอเป็นอย่างนี้แล้วนั้นนะถ้าเรา assume further ล่ะว่าดังนั้นนะถ้าเรา assume ว่าไอ้ conditional ตัวเนี้ยนะจาก joint ตัวนี้มานะอาจารย์ยังเขียน joint นะมา conditional ตัวนี้ถ้าสมมุติว่า conditional ตัวเนี้ยเป็น Gaussian ล่ะนะเป็น Gaussian ที่มีค่าประจำ cluster ใดๆนะอาจารย์ก็จะสามารถแปลงกราฟตัวนี้ได้นะมาเป็นแบบนี้นะก็คือว่าอาจารย์ก็ assign mu กับ variance นะเหมือนกับว่าถ้า x มีโอกาสอยู่ในถ้า x อยู่ในคลัสเตอร์ที่1มันจะมีมิวและวาเลียนเท่านี้ถ้า x อยู่ในคลัสเตอร์ที่2จะมีมิวและวาเลียนเท่านี้นะโทษถ้า x อยู่ในคลัสเตอร์ที่1เอางี้ถ้า x หรือใครก็ตามอยู่ในคลัสเตอร์ที่1เนี่ยมีนและวาเลียนประจำคลัสเตอร์มันจะเท่านี้ถ้า x หรือใครก็ตามอยู่ในคลัสเตอร์ที่2มีนและวาเลียนจะประจำตัวเท่านี้เดี๋ยวเราได้เห็นกันว่าไอ้คลัสเตอร์ตรงนี้ความหมายมีนและวาเลียนตรงนี้มันคืออะไรแต่จริงๆมันก็คือเรียกว่าไงมันคือมีนวาเลียนของแซมเปิลที่อยู่คลัสเตอร์นั้นๆน่ะมันคล้ายๆกับเซนทรอยด์ของเคมีนนั่นแหละนะทีนี้อีกสิ่งหนึ่งที่สำคัญก็คือว่าถ้าสมมุติว่าโจทย์ให้graphical model นี้มาอาจารย์คาดหวังนะว่าหนูจะสามารถ derive สิ่งต่อไปนี้ได้1 joint นะ2 ป๊อปของ x 3 ป๊อปของ z given x นะถามหน่อยป๊อปของ x ได้มาอย่างนี้คืออะไรอันนี้คือการ marginalize z ออกไปจาก joint ที่ได้จากอันบนถูกไหมเท่านั้นแหละทีนี้อย่างหนึ่งนะถ้าสมมุติว่าหนูบอกว่าหนูให้ระบบของหนูได้รับ x บ้างล่ะนะถ้าหนูได้ระบบหนูรับ x แล้วถามว่า z เป็นอะไรดังนั้นจริงๆแล้วเราก็สามารถหาได้เหมือนกันนะว่า z ของเราควรจะเป็นอะไร given x ก็ได้นะหาจากป๊อปตัวนี้ซึ่งจริงๆอันนี้มันก็ derive มาจาก joint ใช่ไหม joint ของ
x กับ z หารด้วยป๊อปของ x ใช่ไหมซึ่งเราจะเอา conditional ป๊อปตัวเนี้ย z given x เนี่ยไปหาว่าอยู่ในคลัสเตอร์ไหนโดยการทำการ solve argument max ใช่ไหม maximization problem นะก็คือหา k ที่ทำให้เท่า jk สูงสุดนะหรือพูดอย่างนึงคือ sorting หาที่ k ใดๆก็ตามนะที่ทำให้ป๊อปของ z given x สูงสุดก็คือ z ต้องเท่ากับค่า k ไหนที่ให้ค่าป๊อปสูงสุด given x ตัวนั้นนะนั่นแหละนะดังนั้นแล้วนะหรือพูดอีกอย่างหนึ่งเนี่ยว่าถ้าเท่าสมมุติว่าเราได้ก็คือจริงๆตามหลักเนาะเราก็ควรจะได้เราพิจารณา x ตัวเดียวแหละ xj ตัวเดียวแหละแต่เราแค่อยากรู้ว่ามันอยากอยู่คัสเตอร์1คัสเตอร์2มากกว่าถ้าเท่าที่ k มากกว่า2มากกว่าเท่าที่ k เท่ากับ3นั่นแปลว่า xj อ่ะมันต้องอยู่คัสเตอร์2มากกว่าคัสเตอร์3แน่เลยนะคือมีความ more likely to be in cluster 2มากกว่า cluster 3ดังนั้นและอีกนิดนึงก็คืออาจารย์แค่กลัวดูสับสนนะคะลูกตอนอาจารย์พูดถึง pi เนี่ยมันคือค่า prior แต่พออาจารย์พูดถึง tau เนี่ยมันคือ likelihood ไม่ใช่ likelihood แหละมันคือ a posteriori ของ pop ของ z given x นะทำไมอาจารย์ถึงเรียกว่า a posteriori เพราะว่าเรากำลังพูดของ pop ของ unknown given observation ถ้าเป็น likelihood คือ pop ของ observation given ไม่เดี๋ยวอาจารย์เขียนให้ดู MLE นะ ป๊อปของ observation given unknown ใช่ไหม MAP ป๊อปของ unknown given observation นะจ๊ะอย่าลืมนะซึ่งอันเนี้ย MAP ปกติเขาจะประมาณเป็นป๊อปของ Z XJ ไปเลยนะนะจำได้ใช่ไหมนะประมาณนี้ทีนี้ในกระบวนการของการทำ Gaussian Mixture Model อย่างที่เราเห็นละมันจะมีกระบวนการประมาณว่า1นะเรามีโมเดลพารามิเตอร์เนาะประจำคัตเตอร์ที่เราก็ไม่รู้ว่ามันต้องเป็นค่าอะไรนะแต่ว่าไอ้พวกนี้มันจะบ่งบอก distribution ว่าถ้า x อยู่ในคลัสเตอร์2นะ distribution มันจะกำหนดด้วย mean และ variance นี้ถ้า x อยู่ในคลัสเตอร์1มันจะกำหนดด้วย mean และ distribution นี้โดยที่มี prior คือตัวนี้และ prior คือตัวนี้โอเคนะทีนี้ประเด็นก็คือว่าแล้วถ้าเราสมมุติว่าเรารู้ค่าพารามิเตอร์พวกนี้มันแปลว่าจริงๆเราก็สามารถคำนวณป๊อปของ x given z ได้ถูกไหมนั่นก็แปลว่าเราก็จะสามารถคำนวณป๊อปของ z given x ได้เช่นกันถูกไหมเพราะว่ามันก็คือป๊อปของ x given z คูณกับ prior หารด้วยป๊อปของ x โดยที่ป๊อปของ x ก็คือเราแค่ marginalize เอา z ออกไปถูกไหมดังนั้นถ้าเรารู้โมเดลพารามิเตอร์เราก็จะรู้ว่าป๊อปของ z given x คืออะไรถูกไหมและถ้าเรารู้ป๊อปของ z given x คืออะไรเราก็จะบอกได้ว่า x ตัวไหนมันต้องอยู่คัตเตอร์อะไรแล้วเราก็จะไปอัปเดตโมเดลพารามิเตอร์ได้ดังนั้นนะใน Gaussian Mixture Model มันเลยเกิดการทำงานเป็นลูปขึ้นนะก็คือตอนแรกเราอาจจะ initialize โมเดลพารามิเตอร์มาก่อนเพื่อไปคำนวณ tau jk หลังจากที่ได้ tau jk แล้วเราจะเริ่ม assign ว่าถ้า point นี้ data j point นี้ควรจะอยู่ในคัสเตอร์นี้หรือคัสเตอร์ไหนนะดังนั้นแล้วไอ้เทาพวกนี้ไอ้พารามิเตอร์เหล่านี้มันควรจะถูกอัปเดตเป็นค่าอะไรนะก็คือเรารู้ป๊อปเราเลือกคัตเตอร์มาแล้วมาอัปเดตโมเดลพารามิเตอร์พอได้โมเดลพารามิเตอร์เราก็ไปคำนวณหาค่าป๊อปใหม่นะพอได้ค่าป๊อปใหม่แล้วก็หาคัตเตอร์ใหม่นะมันก็คือกระบวนการนี้แหละแล้วก็มาอัปเดตโมเดลพารามิเตอร์ใหม่นะซึ่งกระบวนการทำงานเนี่ยมันจะลูปตรงเนี้ยไปเรื่อยๆนะหรือพูดอีกอย่างหนึ่งอย่างตอนแรกถ้า illustrate นะอาจารย์assume ว่าคัตเตอร์2อันเนี่ยมันมีมีนกับวาเลียนประมาณเท่ากันนี่แหละสังเกตไหมวงกลมมันใกล้ๆกันเลยนะโดยที่มีนก็คือเซนทรอยด์นะของ data sample นะและวาเลียนก็คือไอ้ขอบวงกลมเนี่ยแหละนะเป็นขอบวาเลียนนะซึ่งนะถ้าตอนแรกเรา randomly assign มาใช่สิ่งที่ถัดมาเราต้องทำก็คือเราเอาไอ้ค่า initialize เนี่ยแหละไปลองหาดูว่า data ในนี้นะหรือในนี้นะใครควรจะอยู่ในสีน้ำเงินใครควรจะอยู่ในสีเขียวนะหลังจากนั้นพอได้ปุ๊บมันก็จะเกิดการ assign พอ assign ปั๊บนะ assign ว่า cutter แถวๆนี้แหละมันควรจะอยู่ในสีฟ้า cutter แถวๆนี้แหละควรจะอยู่ในสีเขียวพอ assign เสร็จปุ๊บเราก็จะมาทำการอัปเดตโมเดลพารามิเตอร์ก็จะได้ตัวเซนทรอยด์กับวาเลียนตัวใหม่อันนี้ก็ได้เซนทรอยด์กับวาเลียนตัวใหม่
พอได้เซนทอยด์วาเลนตัวใหม่ก็จะเหมือนเดิมแล้วเอาเซนทอยด์กับวาเลน2ตัวนี้ไปหาว่า data sample ไหนควรจะอยู่สีเขียว data sample ไหนควรจะอยู่สีน้ำเงินมันก็จะเป็นอย่างนี้ไปเรื่อยๆจนกระทั่งว่าไอ้มีนกับวาเลนมันไม่ขยับนะซึ่งอย่างนี้ถ้านิสิตฟังถึงตรงนี้รู้สึกว่ายังงงอยู่นะอาจารย์จะแนะนำนี้ขอให้นิสิตไปลองเล่นที่โค้ดมาเลยก็ได้นะนิสิตจะได้เข้าใจว่าเกิดอะไรขึ้นในนี้นะเขาจะเขียนไว้ชัดเจนว่าอันนี้คือ e step m step นะแล้วลองดูว่ามันขยับอย่างไรนะตัวมีนกับวาเลนตรงนั้นนะอันนี้คือตัวอย่างนะเนี่ยคือเขาค่อยๆอัปเดตแล้วก็พออัปเดตไปสู่เนี่ยไอ้ไลลี่ฮูดมันก็จะสูงขึ้นประมาณนั้นแหละนะทีนี้ก่อนที่เราจะไปไกลเกินไปกลับมาก่อนนะคะกลับมาตรงที่ว่าถึงไหนละตรงหน้านี้นะกลับมาตรงที่ว่านี้คือสเต็ปนะของ Gaussian Mixture Model ทีนี้คำถามทำไมชื่อมันคือ Gaussian จริงๆต้องบอกงี้นะคะ Gaussian เนี่ยมันมาจาก assumption ตรงนี้แหละว่าเราให้ conditional ตรงนี้เป็น Gaussian distribution ถ้าเราเปลี่ยน conditional นี้เป็นอย่างอื่นมันก็จะกลายเป็น distribution อื่นมันก็จะไม่เรียก Gaussian mixture สมมุติมันอาจจะกลายเป็น Bernoulli mixture ถ้าเราเปลี่ยนอันนี้เป็น Bernoulli นะแต่ไอตัว prior ส่วนใหญ่จะให้เป็น Bernoulli เพราะมันง่ายเดี๋ยวหนูจะเห็นนะเดี๋ยวอาจารย์จะพยายามพาไปถึงตรงนั้นนะตัว prior เป็น Bernoulli แต่ตัว conditional เป็น Gaussian เราจะเรียกมันว่า Gaussian mixture จริงๆแล้วถ้าเรามองเป็นโมเดลนี้นะตั้งแต่ต้นเนี่ยที่เรายังไม่ได้ assume ว่าไอเนี่ยเป็น Gaussian นะเป็นอะไรก็ไม่รู้แหละตรงนี้เป็น Bernoulli อันเนี้ยเฉยๆเขาจะเรียกมันว่าเป็น mixture model นะจะเรียกมันเฉยๆเป็น mixture model นะเท่านั้นเองอันนี้เป็นชื่อนะคะทีนี้มาต่อทีนี้ก่อนที่เราจะไปสู่ derivation นะขอปิดท้ายด้วย advantage และ disadvantages นะซึ่งจำว่านิสิตน่าจะยังจำได้อยู่แหละนะข้อดีของ Gaussian Mixture Model คือสามารถโมเดลคัตเตอร์ที่มีเชฟได้หลากหลายนะเพราะว่ามัน depend on การ estimate covariance นะมันทำให้มันสามารถ adapt to density ของ data ได้ด้วยนะแล้วก็มันใช้ probabilistic assignment นะก็คือไอ้เทา JK เราเนี่ยแหละนะแต่สิ่งที่มันก็ยังไม่ค่อยดีก็คือมันเหมือนกับเคมีนตรงที่มันยังต้องการ number ของ cluster ในการ assign อยู่นะในการเริ่มต้นนะแล้วก็เหมือนเคมีเลยบอกไม่ได้หรอกว่า point ไหนเป็นน้อยนะและ lastly Gaussian Mixture Model นะสันนิษฐานได้เลยว่าต้อง computationally intensive เพราะอะไรถ้าหนูลองดูนะมีพารามิเตอร์ประมาณตึงในการอัปเดตใช่ไหมแล้วไม่พอยังต้องคำนวณป๊อปอีกตอน Gaussian Mixture Model คำนวณแต่ไอ้ centroid mean ใช่ไหมแต่ไอ้นี่ไม่นะอันนี้ด้วยอันนี้แล้วก็ต้องซอฟ arc max เนี่ยอันนี้ด้วยนะเยอะนะดังนั้นเดาได้ computational บานนะทีนี้มาถึงพาร์ทยากละพาร์ทนี้เราจะพูดถึงว่า expectation maximization มันเกี่ยวกับ Gaussian Mixture Model ของเราอย่างไรนะซึ่งอาจารย์หวังเป็นอย่างยิ่งภาคภาษาอังกฤษอาจารย์จะพูดรู้เรื่องนะนี่ก็เป็นครั้งแรกที่สอนให้มันแบบลึกลงมาถึงจุดนี้นะGaussian Mixture ไม่ใช่โทษ expectation maximization คืออะไร expectation maximization เนี่ยจริงๆแล้วมันเป็นแพลตฟอร์มนะในการ estimate ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยนะ estimate อะไรใช่ไหม estimate unknown random variable z นะโอเคโดยทั่วไปแล้วเนี่ยสิ่งที่เรา observe ได้คือ x และสิ่งที่เราจะไม่รู้คือ z นะโดยที่ z เนี่ยมันจะไปผูกโยงกับโมเดลพารามิเตอร์ตัวหนึ่งที่เป็นโมเดลพารามิเตอร์ประจำตัวมันและอีกตัวหนึ่งที่เป็น conditional distribution ของ x given z สังเกตมาทิศทางมันจะมาจาก z สู่ x นะดังนั้น expectation maximization มันมักจะใช้ในงานในลักษณะประมาณว่านะเรามี observation หนึ่งแต่เราเห็นเลยว่า observation เนี้ยมี distribution ที่ประหลาดนะมันมี behavior บางอย่างอย่างเช่นมันมีการกระจายตัวการกระจุกตัวของ data บางอย่างที่เหมือนกับว่า data point เหล่านี้มันถูก control ด้วย random variable ตัวหนึ่งอยู่หรือถูก control ด้วยอะไรสักอย่างอยู่นะก็คือไอ้อะไรสักอย่างเนี่ยคือ z นะแต่เราไม่รู้ว่า z จริงๆแล้วคืออะไรเราได้แต่ assume ว่า z มาจาก probabilistic model คืออะไรนะอย่างแรกเราอาจจะ assume ก่อนว่า z เป็น Bernoulli นะอย่างที่สอง
จะ assume ว่าแล้วความสัมพันธ์ระหว่าง z กับ x คืออะไรอันนี้ก็ขึ้นกับเรานะจะใช้อะไรดี Gaussian ก็ได้หรืออะไรก็ได้ใช่ไหมมันก็ขึ้นกับว่าเราคิดว่า z control x แบบไหนถ้า control แบบ Bernoulli มันก็คือ control แบบลักษณะการกระจายตัวของ data แต่จริงๆมันก็หลายแบบนะอาจารย์ว่าจะ control แบบโทษถ้า control แบบ Gaussian เนี่ยคือ control แบบการกระจายตัวของ data ที่เป็นเห็นเป็นดาวกระจายแต่ถ้า control แบบ Bernoulli มันจะ control แบบตึงตึงคือมันจะมีแค่ค่า0 1นึกออกไหมมันจะ control เป็น discrete หรือ control เป็น continuous อะไรเงี้ยนิสิตจะต้องลองคิดว่าไอ้ตัวเนี้ยคืออะไรนะโดยหลักการของexpectation maximization ก็คือว่าเราจะ observe x เนี่ยแหละแต่เราจะพยายามหา estimate สิ่งเหล่านี้โดยที่จริงๆแล้ว2สิ่งเนี้ยไอ้พวกโมเดลพารามิเตอร์เนี่ยจะเป็นอะไรก็ตามที่เราเหมือนกับเป็นตัวระหว่างทางที่เราต้องการหาเพื่อเอามา estimate z นะซึ่งใน formulation ของ expectation maximization มันจะ marginalize z ออกไปก่อนนะแล้วตอนจบเนี่ยเราจะสามารถมา estimate z ผ่านโมเดลพารามิเตอร์ของ z ได้นะพูดไว้ลงหน้าอย่างนี้ตอนพูดภาษาอังกฤษอาจารย์ลืมพูดสเต็ปนี้นะใครฟังภาษาอังกฤษก็ขอโทษด้วยนะคะอย่างแรกเรามี x เป็น observed random variable มี z เป็น unknown random variable แล้วก็มี theta อาจารย์ขอเขียนเป็น theta x z นะซึ่งแสดงให้เห็นว่าข้างในมันมี theta ระหว่าง conditional ของ z given x x given z แล้วก็ pop ของ z แล้วก็ parameter ของ z โดยที่ parameter ของ z อันเนี้ยเราจะมองเป็น parameter ของตัว prior นะแต่ถ้าอันนี้จะเป็นของ likelihood นะทีนี้ target ก็คือว่าเราจะต้องการ estimate model parameter นี่แหละผ่าน pop ของ x given model parameter นั้นนะสังเกต x given model parameter นั้นถ้า x เดี่ยวๆจริงๆมันก็ได้ทำไมต้อง given model parameter นั้นเพราะว่าจริงๆแล้วเราต้องการ include influence จาก z เข้ามานะมันเลยต้องแบบโยง model parameter ชาวบ้านจริงๆหนูอาจจะถามอาจารย์ว่าอาจารย์คะอย่างนี้ไม่ได้หรอคะก็ได้นะลูกแต่มันไม่มีประโยชน์ เพราะว่าถ้าเราดูแค่ model parameter ของ x ก็รู้แล้วไงได้ x แล้วก็ได้ x ไงมันไม่ได้ z ไงคือเราต้องการหาว่า z คืออะไรแต่ว่าเราจะหามันตรงๆมันไม่ได้เพราะเราก็ไม่รู้ไงเราก็เลยตุ้งขึ้นมาว่าถ้างั้นz เนี่ยมันต้องเป็น unknown random variable ตัวหนึ่งที่มีโมเดลพารามิเตอร์ที่กำหนดตัวมันคือ theta z นะคือเรียกได้ว่า z คืออะไรจริงๆสุดท้ายเราจะไป sample มาจาก theta z นี่แหละนะพูดอย่างนั้นดีกว่านะซึ่งนะจริงๆการทำตรงนี้เราจะทำการ solve สิ่งที่เรียกว่า maximum likelihood ใช่ไหมเพราะว่าเรา arc max observation given unknown ใช่ป่ะจะทำใน log space ก็ได้ใน pop space ธรรมดาก็ได้ซึ่งนะถามว่าแล้วเนี่ยเราจะไปผูกกับ z ได้ยังไงนะก็ถ้าเราเขียน pop x ก็ต้อง x given theta x สิใช่ไหมจริงๆมันไปผูกกับ z ได้นะถ้าเกิดว่าเราบอกว่า pop ของ x ของเรามันมาจากการ marginalize joint ระหว่าง x กับ z นะก็คือนะถ้าเราแตก joint ตัวนี้ออกมานะเราก็จะได้ว่าโอเค pop ของ x given z นะแล้วก็ตัวโมเดลพารามิเตอร์มันนะคูณกับ pop ของ z แล้วก็ prior ของมันนะมันก็ marginalize หมดก้อนนี้ทั้งหมดเนี่ยมันจะได้ pop ของ x given model parameter ซึ่งนะสังเกตไหมตอน Gaussian Mixture เรา assume อันนี้นะและอีนี่คือ prior นะนะทีนี้มันก็จะมีวิธีการทวีค formulation บางอย่างเนี่ยแหละเพราะว่าหนูสังเกตชื่อสิ่งเนี้ยเราเรียกว่าอะไรนะ expectation maximization แต่ที่ผ่านมาหนูเห็นแต่ maximum likelihood ใช่ไหมดังนั้นนะสเต็ปตั้งแต่สไลด์หน้านี้เป็นต้นไปนะไปจนตึงนะมันจะเป็นการพิสูจน์ว่าไอ้สมการ maximum likelihood ที่เราเห็นเนี่ยแหละมันเทิร์นมาเป็น expectation maximization ได้นะต่อนะจริงๆการเทิร์นตรงนี้อาจารย์ก็จะเล่าเป็นสเต็ปสั้นๆคร่าวๆนะก็คือว่าสิ่งแรกนะที่ทำการเทิร์นก็คือคุณว่าอาจารย์เหมือนกับจะพยายาม approximate ไอ้ตัวตรงนี้ก่อนนะมันเป็นสเต็ปที่ค่อนข้างฟิกนะคะลูกจริงๆไปดูเทคบุ๊กไหนก็จะประมาณเดียวกันเนี่ยมันก็ต้อง approximate ป๊อปของ x given z ก่อนนะพอ approximate อันนี้ได้ปุ๊บนะจริงๆก็ไม่มีอะไรนะ
x given z สามารถเขียนเป็น joint x z หารด้วย pop z ได้แต่จริงๆแล้ว pop ของ z กับ pop ของ z given x จริงๆมันก็ approximate กันได้เพราะฉะนั้นเราก็ลงมาตุ้ง approximate นะแล้วก็คูณกับ pop ตัวนี้อยู่แต่ทีนี้เราจะใช้หลักการ concavity บางอย่างของ log นะเพื่อแตกนะจาก log ของ integrate ของ pop ใดๆให้เป็น integrate pop ของ log นะจริงๆอันนี้มีอีกนะมันมีวิธีพิสูจน์ตรึงมาตรงนี้ด้วยนะต่อมาจากตรงนี้เนี่ยนะแล้วมันจะไป expectation อย่างไรล่ะต่อนะมันก็จะมีว่าเราจะจัดรูปมันอย่างไรได้บ้างนะเพื่อให้เทอม2เทอมนี้มีความหมายนะอย่างแรกก็คือ pop x ลบกับ log pop นี่นะ pop ของ a หาร b เท่ากับ log a ลบ log b มาแล้ว a ลบ log b อาจารย์ก็จะบวก pop z นะลบ pop z อันนี้บวกแล้วก็ออกไปไม่มีอะไรนะแต่เป็นเพื่อการจัดรูปให้อันเนี้ยเป็น conditional ของ x given z และอันเนี้ยเป็น conditional 1อยู่นะซึ่งไอตัวเนี้ยมันจะแปลงร่างกลายเป็น KL divergent ซึ่งความโชคดีของเราคือ KL divergent นั้นมันจะมีค่าเป็นบวกเสมอแล้วมันก็เลยทำให้เราเหลือแค่เทอมนี้ต้องนั่งพิจารณาซึ่งเทอมนี้ถ้าเราลองดูดีอินทิเกรตของป๊อปของอะไรก็ไม่รู้นะอันนี้คืออะไร expectation นะใช่ไหมมันคือ expectation ของ log ของป๊อปของ x given z โดยที่ expectation นี้ take over z นะนะดังนั้นนะเราก็ได้ว่าไอเนี่ยแหละคือ expectation loss ที่เราจะ maximize นะได้ชื่อแล้ว expectation maximization ทีนี้เนื่องจากว่า KL ของเรามันเป็น0ตลอดมันเลยทำแบบนี้ได้นะเพราะว่าถ้าสมมุติเราลองนึกดูว่า loss ของเราอันนี้คืออันหนึ่งนะเป็น curve อันหนึ่งและไอ้นี่มันต้องเป็น upper bound อยู่แล้วถูกไหมซึ่งถ้าเรา maximize lower bound มันก็ย่อมเทียบเท่ากับเรากำลัง maximize upper bound อยู่เพราะฉะนั้นทำได้นะคะดังนั้นแล้วนะไอ้ตรงเนี้ยนะเราก็เลยสามารถใช้เป็น loss ในการพิจารณา expectationในการพิจารณาการ maximization ของเราได้นะก็คือเรารู้แล้วแหละว่าไอ้ loss ตัวนี้จริงๆมันคือค่า expectation ตัวหนึ่งดังนั้นนะพอข้ามจริงๆก็ไม่ต้องข้ามก็ได้นะไอ้สมการนี้กับสมการนี้มันคือสมการเดียวกันและอันนี้ก็คือรูป expectation ของมันนะซึ่งอาจารย์ก็ลากมันมาใส่ลงในนี้เพราะฉะนั้น arc max log ของ pop นะมันก็จะ equivalent กับ arc max expectation ของ log ของ pop นะดังนี้นะคะนิสิตลองกลับบ้านไปลองไล่ดูดีๆทีนี้ expectation maximization ทำอะไรทำแรกก็คือ1เรา formulate สมการนี้มาก่อน2นะในการหา theta xz ทาง x และ z ที่ดีที่สุดได้เนี่ยเราต้องคำนวณ expectation นะนะเพราะเราต้องคำนวณ loss function นะแล้วก็ทำการ maximize นะเพราะอะไรนะเพราะอย่าลืมว่าไอ้ theta xz เนี่ยมันเป็นส่วนหนึ่งของโมเดลพารามิเตอร์ของไอ้นี่นะแปลว่าเราต้องคำนวณไอ้นี่ได้หนึ่งจะคำนวณไอ้นี่ได้แล้วคำนวณไอ้นี่ได้เราถึงจะคำนวณไอ้ตัว loss function เราได้นะมันก็เลยกลายเป็น loopy computation คือต้อง compute expectation แล้วก็หา theta มา maximize แล้วก็กลับเข้าไปใหม่เอา theta ไปใช้ใน expectation computation ได้ expectation ได้ loss function ได้ loss function มา maximize แล้วก็ดำเนินไปเรื่อยๆนะคะดังนั้นและนะหลังจากทำ EM จบจะหา Z อย่างไรนะก็คือเอาโมเดลพารามิเตอร์โดยเฉพาะตัวที่เกี่ยวกับ Z โดยตรงเนี่ยไปหา Z นะเดี๋ยวเราจะได้เห็นทีนี้มาถึงจังหวะที่เราจะแปลง EM อันนั้นมาสู่ Gaussian Mixture Model อันนี้ของเรานะซึ่งถ้าหนูจำได้นะลูกตอนที่เราพิจารณาสมการเนี่ยเรากิ่งเดียวเองนะลูกนะแต่ expectation maximization ในแง่ของ Gaussian Mixture ของโมเดลเราเห็นไหมคะลูกตึงความสัมพันธ์มันยุ่งเหยิงไปหมดนะคะยิ่งกว่าพี่อ้อยพี่ชอตอีกนะไม่รู้มันจะเยอะอะไรขนาดนี้ดังนั้นเนื่องจากความสัมพันธ์อันซับซ้อนอาจารย์เลยบอกตรงๆว่าการ derive ให้มาได้ซึ่งสมการ expectation ตรงนี้มันจะไม่ straightforward แบบเมื่อกี้นะมันจะเต็มไปด้วยกระบวนการบางอย่างซึ่งอาจารย์เขียนไว้ในสไลด์กรุณาไปดูกันเองนะซึ่งพอ derive ได้มาถึงตรงนี้ตืดนะมันก็จะได้รูปเดิมแหละค่ะ
เด็กๆอาจจะบอกว่าอาจารย์คะอาจารย์จะหลอกให้หนูดูไปทำไมอาจจะไม่เป็นไรอาจารย์จะเปิดเป็นสไลด์ให้หนูตรึดคุ้นไหมคะคล้ายละมีลอสบวก KL จริงๆก็คือมันจัดรูปนี้ให้ได้แล้วกันจัดเป็นก้อนๆนี้ให้ได้ประเด็นคือหนูต้องจัดก้อนๆนี้ให้ได้พอหนูได้ก้อนๆนี้ปุ๊บหนูจะได้ตึ๊ดนะลอสบวก KL มันจะมาจากก้อนนี้แหละทุกอันก็เรียกว่าทุกก้อนเนี่ยจะมีลอสบวก KL ทุกก้อนจะมีลอสบวก KL ของมันเองนะแล้วเราก็รู้ว่า KL ยังไงก็มากกว่า0เพราะฉะนั้นเราก็จะรวบ KL อยู่ด้วยกันนะแล้วก็ลอสอยู่ด้วยกันก็จะได้ว่าลอสที่อยู่ด้วยกันจะกลายเป็นตึ๊ดแล้วก็บวกตึ๊ดไปเรื่อยๆจนถึง M เทอมถูกไหมจนถึง K เทอมไม่ใช่ M เทอมพอไปเรื่อยๆเนี่ยรู้แล้วเนาะมันเยอะแต่ทีเนี้ยเนื่องจากว่าอาจารย์มองว่าการเขียน notation อย่างเงี้ยจริงๆแล้วมันเหนื่อยตุ้มตรงที่ว่าเขาเรียกว่าไงจำนวนคัสเตอร์มันไม่ได้เท่ากับจำนวนแซมเปิลแต่เวลาเราอัปเดตเปอร์แซมเปิลเพราะฉะนั้นอาจารย์เลยสร้างพารามิเตอร์ตัวใหม่ชื่อ pi นะซึ่ง pi ตัวเนี้ยมันจะแทนเทา jk อยู่นะหรือจริงๆจะแทนเป็นเทา jk แหละนะจะแทนสัญลักษณ์เทา jk อยู่เป็น soft assignment ของเทา jk นะแต่เป็นเทา jk ที่ j กับ k ตอนนี้เท่ากันละเนื่องจากว่าอาจารย์ extend บางอย่างไปนะซึ่งสุดท้ายแล้วมันจะทำให้ออกมาได้สมการน่ารักก็คือ sum over j เท่ากับ1ถึง m แทนที่จะเป็นแบบ sum over k นะโดยที่ทุกอย่างตอนนี้ j กับ k อยู่ในระนาบเดียวกันละและหลังจากนั้นนะอาจารย์ก็จะทำการโซฟนะพอได้ลอสตัวนี้มาปุ๊บอย่างที่เราจำได้พอได้ลอสปุ๊บทำอะไรคะทำการโซฟหาโมเดลพารามิเตอร์เนาะซึ่งอาจารย์เขียนอีกทีหนึ่งพอได้ลอสแบบนี้นะมันก็คือตัวนี้ใช่ไหมพอเป็นตัวนี้อาจารย์อย่างที่บอกอาจารย์แปลงร่างไอ้นี่ออกมาเป็นอย่างนี้นะเพื่อให้แบบว่าคอมพิวง่ายๆนะอาจารย์ก็เริ่มแทนค่า conditional pop ลงไปใช่ปะมันจะออกมาแต่ละเทอมละนะสิ่งที่เราต้องทำถัดไปก็คือหาว่าโมเดลพารามิเตอร์นั้นมีค่าเท่าไหร่นะโดยการ solve maximization นะซึ่งก็คือ take gradient with respect to each model parameter ตึ๊ด equate to 0ตึ๊ดซึ่งนิสิตจะได้พวกสองสมการแรกนะมีโค้ดฟอร์ม2 solution แต่อันสุดท้ายมันจะไม่มีเพราะว่าถ้าหนูดิฟไปแล้วหนูลองจินตนาการง่ายๆดิฟเทียบพายดิฟได้ไหมมีพายไหมไม่มีเป็นอะไร0ดิฟแล้วเป็น0เลยต้องใช้รูปตามthat's it นะมาดูแต่ละตัวอันนี้ดิฟเทียบมิลอันนี้ดิฟเทียบซิกมาอันนี้บอกแล้วต้องรวบตามเพราะมันดิฟบ่ได้นะทีนี้พอได้อัปเดตพารามิเตอร์มาแล้วก็คืออัปเดตพารามิเตอร์ตรงนี้เนาะเราก็จะสามารถ compute expectation ได้แล้วก็วนลูปตรงนี้ expectation maximization ได้ใช่ไหมแต่ทีนี้ถ้าเราลองคิดดูว่าเราเอาทุกอย่างมารวมกันเนี่ยนะตั้งแต่ว่าเราหาหาโมเดลพารามิเตอร์ expectation maximization แล้วตอนจบเราต้องทำอะไรนะต้องหาเทา jk ใช่ปะซึ่งอย่างที่อาจารย์บอกว่าเทา jk อาจารย์เปลี่ยน assignment ให้มันเป็นตัว pi นี่แหละนะนั่นก็แปลว่าตอนจบอาจารย์ก็ต้อง estimate อีนี่ให้ได้ใช่ไหมเพราะฉะนั้นหน้านี้เป็นแค่หน้าเริ่มสรุปนะว่าแล้ว EEM ไม่เกี่ยวมันจะ apply นะอย่างแรกก็คือเราได้ loss นะ loss function นะพอได้ loss function มาได้โมเดลพารามิเตอร์มาเราก็จะสามารถอัปเดตเทา jk ได้ใช่ไหมก็คือเป็นสัญลักษณ์ i ตัวนี้แทนละนะซึ่ง i ตัวเนี้ยมันจะมี similar behave similar to เทา jk นะดังนั้นแล้วเนี่ยเราสามารถ estimate ตัวนี้ได้นะเป็น soft assignment ผ่าน pop ค่า pop เหล่านี้ได้เพราะอะไรเพราะเรา estimate mu pi ตัวนี้ได้จาก loss function นะแต่นี่ยังไม่ถูก getter ที่สุดนะอันนี้ก็คือให้เห็นว่าความสัมพันธ์ของพวกมันคืออะไรนะหน้านี้แหละสุดๆละอย่างแรกนะ set up initialize model parameter ได้ model parameter update i นะ i ตัวนี้ก็คือเทา jk ของเราเนี่ยแหละได้เทา jk นอกจากนั้นได้อะไรอีกได้ expectation นะที่เราจะไปคำนวณ loss นะเพราะว่าเรา assume ตัวนี้มาแล้วมันทำคำนวณได้นะได้ตัวนี้ปุ๊บคำนวณ maximization นะซึ่ง maximization ไม่ต้องคำนวณแล้วอาจารย์ได้โค้ดฟอร์มให้แล้วตึ๊ดได้โค้ดฟอร์มสำหรับ3อันนี้แล้วทำไงต่อได้3อันนี้ปุ๊บเอา3อันนี้ไป estimate ตัว ijk ก่อนได้ ijk แล้วก็ไปคำนวณ expectation ได้ expectation แล้วก็อะไร
expectation แล้วก็เอามา solve maximization ซึ่งจริงๆเราไม่ต้องคำนวณมันก็ได้แต่จริงๆแล้วเราก็คือเราเอาไอ้ตรงนี้แหละนะโมเดลค่านี่แหละนะมาอัปเดตโมเดลพารามิเตอร์ตรึดนะอัปเดตพารามิเตอร์1 2 3เสร็จปุ๊บทำไงกลับไปใหม่ทำไปเรื่อยๆจนกว่าว่าเราจะได้ว่าค่า loss จริงๆไอ้ค่า loss เนี่ยมันยังเราก็ต้องคำนวณอยู่ดีแหละเพราะว่าเราต้องการที่จะดูว่าเมื่อไหร่ที่เรามองว่าโมเดลมัน perform ดีแล้วพอโมเดลมัน perform ดีแล้วอ่ะไอ้ค่า maximization อ่ะมันจะถูกเขาเรียกว่าค่า curve ของอีเนี่ยนะมันจะ maximize ขึ้นมานะแล้วก็หยุดนะหรือว่ามันอาจจะไม่สามารถไปไกลกว่านี้ได้แล้วเนี่ยมันคือ maximize แล้วก็ค้างเหมือนกับที่เมื่อกี้อาจารย์เปิดโค้ดให้ดูก็เรียกได้ว่าเสร็จแล้วแหละนะดังนั้นนะอันนี้เป็นตัวอย่างนะ initialize มาจัดกลุ่ม initialize จัดกลุ่ม initialize จัดกลุ่ม initialize จัดกลุ่มไม่ใช่ initialize จัดกลุ่มเขาเรียกว่าคำนวณไอ้โมเดลพารามิเตอร์จัดกลุ่ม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 ไปเรื่อยๆนะจนกระทั่งมัน steady state นะพอ steady state ก็คือมันไม่ไปไหนแล้วมันไม่ดีกว่านั้นแล้วนะซึ่งมันก็จะคล้ายๆกับไอ้ตัวโค้ดที่อาจารย์ให้ดูนี่ yes เนี่ยนะเนี่ยเวลาที่มัน reach maximization นะ curve มันก็จะแบบบานเห็นไหม cluster มันก็ดีด้วยนี่แหละค่ะดังนั้นนะวันนี้ก็เท่านี้นะอันนี้ก็นิดหน่อยก็คืออันนี้เป็น part training ใช่ไหมที่เมื่อกี้เราได้โมเดลพารามิเตอร์ใดๆอะไรก็ไม่รู้แหละได้มาเยอะเลยนะเราสามารถเอามันไปใช้ในการ inference ได้แต่เวลา inference เนี่ยสมมุติถ้าเรามี input มาตัวหนึ่ง x ตัวหนึ่งใช่ปะมันไม่ได้เป็น distribution เป็นอะไรมันก็เท่ากับว่าเราก็คำนวณ pop ของ z given x ได้ถูกไหมไอ้เท่า jk นั่นแหละโดยที่ใช้ parameter ในตอน training จบค่ะขอให้โชคดีสำลีแปะหัวก่อนสอบบ๊ายบาย